Hello guys, norok nani. Tini ni kotal video walam sogo, ke norok ani video nunai saja ke tong ke norok support klai tong di ke norok nang salbrumo bahai kok kheta ham. Te kok kherok no tubui ang norok nthani video upload khlanya ni bagai khai to. Hengke friend song tini ani video ke bahai nai. Sung sini tripraha sung aji kaham onek kok khanai phaimani sung tabo buni tomung samung no srunglai ma hai ngai tong ke friends sung ke baba nijini character hanya ngai tong sung ke baba nijini tomung samung citra ngai tong ke friends song tini norok no ang okok no sanamus tini norok ani video no sadoi tong khanok support khlaji friends kan obo tini nagi ani nok tiklanya hamya ang kuno mote kuno rokomi soloi ma tongo hingke friends tini norok chini tripra harogo naine ke tapo kebo motai manfu kebo motai asele tong khapu kebo sak sak no motai ni tong khapu aba hero hingke friends tai sung kabama social media ro kono kebo bun bi besaro no tui khat nijini bihik no karoi bun bihik no tui khat ke friends abo boba hai rai dangi tong kha boba hai niyom niti ngi tong kha sung sai mani hingke friends sung nijini bekhano nijini tomong no sung control khai malaya ni tong sung to nijini tomong samung no sung control ma khaine nijini yak tongo yakung tongo sung samung khai ma chalai nai nijini bihik besa tongo nijini bihik besa no sung ma hamsa hingke friends aba keno sini bekharo bo belai lob mani belai shock mani bo saya hingke friends norok jada bitong hake ani video no support khlaji buskango norok ni bagai tebo topic tobi phai tongo kan norok ni je besa ganang sikla besa mangnai masa je sikla rok norok ni khawo tamo boba hai target 1 sugui tong boba hai m 1 sugui tong norok ano ke abo ang norok no sanai ang ani ko kaisa target 1 sugjak tongo ani srai 2 jona kang tamo ani jibon ang ani laibang tamo khlainai ang abo sanai puila first ang 2012 kajak kha 2012 kajak mani tabo 2024 ang jefur kajago nijini bihik no sarna bagai bufak mai phika thup thup bolongo thangai ruwa tlangai tanjana phunga khe achiri chiri thuma basalne monporo jeli phala hani ma thangka ke friends abahai rok sini gobang bobis like obahai nai phake kahain bagan tabuk sini bobisot olok tongai thangai bagai sung nijini nukhongno poribar no bahke kaham ko solir tlangai abo tama em na harjak tong obrong kaisa ang buskango ta kaisa topeba ang norok ani je 1 sugui tongmani em na hari tongmani ang abo sanai asok no hambai tirin bagai